Hola a todos mis seguidores, les comento que estoy en el Parque Tricao. Comentarles que lo que ven atrás es una voladera de catitas, lo cual tengo el agrado de decir que las catitas que están acá y que ustedes pueden ver son del Rincón del Animal del Profe. Así que los invito a conocer el parque y conocer mi criadero, y si quieren catitas, ya saben, soy el rey de las catitas, dicen. Así que véanlo, acá está en el Parque Tricao.